Dâremma bisnis Sorbhâjâ, Cong? Engko' ma' dhing-ngèdhing kakè jhândhâ sukses kodis. Iyâ, alhamdulillah, Bun. Cè' la engko'. Lancar pagghun mon karo ghun usaha jâ. Iyâ, dhulâ, Cong. Pola pas kakè bisa mabhunga rèng towana. Pak. Pak, dimma yâ, Pak? Apa, Cong? Ma' ghi' toju', Pak. Yâ, mellè roko' nè. Roko' apa, Cong? Sampoerna, Pak. Yâ, mellè duwâ' rè bân kalèbun rè. Dhuliyân. Oh iyâ, Pak. Soro bâgiyân kopi sakalè ka embu'. Iyâ, Cong. Lu' la, Cong. Ghân bilâ rèng towana bi' kakè sè èghâbây pembantu? Polana kakè la soghi. Engko' ta' nyangka jhâ' kakè andi' bâbâtek jhubâ' dâ' iyâ, Na'. Lakar bhendher jhân orèng rowa. Mon ana' mèskèn, rèng towana ro'-repot. Tapè mon ana' soghi, rèng towa ghâbây kot-sarkot. Sènga' kènga', iyâ. Saghus-bhâghussa sandal rèya, Na', bân sarang-larangnga sandal, pagghun tempatta soko. Bân sabâ'-jhubâ'ân songko', pagghun tempatta bâdâ è cèthak. Artèna, sabat-hebatta kakè bân saghi'-soghi'na kakè, pagghun wajib abhâktè bân ngormat ka rèng towa. Sènga', yâ, mon sandal jhâ' ka songko', bân mon songko' jhâ' ghâbây sandal.